ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ နန်းနဲ့တိုင်းတွင် နမိုးလေးချက် စီးပွားတဲ့ နမိုးငါးမျိုး စီးပွားတိုးကြပါစေ။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နမိုးငါးမျိုး စီးပွားတိုးစေသောဂါထာတော် Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ပူဇော်တုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော sammāsambuddhassa အလုံးစုံသောတရားတို့ကို မဖောက်မပြန် ကိုယ်တော်တိုင်သိတော်မူပေတတ်သော tassa bhagavato ဘောဘုန်းတော်ခြောက်ပါး သခင်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ ရှင်ဘုရား။ Atha ထိုမှ dhammavediно ပညာရှိသူတော်စင် ရှင်မြတ်ဗျာတို့၏ vedena ပညာစွမ်းကြောင့် vedi စွမ်းပါကပြီး ထင်ရှားရှိခဲ့လေပြီ။ Etena tissavasena ဤသို့သစ္စာစကားကြောင့် ပင် ငါ ဇေယျမင်္ဂလာ အောင်မြင်ရှင်ဘုရားဗျာတို့သည် နေ့တိုင်းနေ့တိုင်းဖြစ်ရပါလို့၏ အရှင်မြတ်ဘုရား။ မနက်တိုင်းတွင် ကမ်းပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတိုးစေသော ရှင်သီဝလိ စင်္ကာရတော်မြတ်ကြီး Tīvalissa mahānāmaṃ sabbālābhaṃ pavattati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piya mama. Tīvalissa mahāpuñño, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadābhusarantu. Tīvalī nāma therena pāpasine dhāme tvāna samudīpamaṇḍale nāsayo māna sukhāvahaṃ. Tīvalissa mahānāmaṃ, indadeva sabrahmakā manussā puriso itthi mahālābhaṃ pavattati. Tīvalissa mahālābhaṃ nānātesi varaṃ varaṃ. Idha me pūjitaṃ neti mahāsukhaṃ pavattati. Vaṇṇaṃ sukhaṃ kaiti anamaraṃ bhave bhave tāva rūpe devā disā sabbakodhā vinassantu. Tīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ pavattati. Therassa ānubhāvena sadā hontu piya mama. Tīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadābhusarantu. Tīvalissa mahāthero, pāpasine dhāme tvāna maṇḍitene sayo mantahaṃ vandāmi sabbadā. Tīvalissa mahāthero, devamanussapūjito so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Ābhāgavā lokaghehaṃ anantanibbutajinaṃ, tesaṃ dhammassa saṅghassa therena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ပွဲတိုင်းအောင်မြင်စေသော ပွဲတိုင်းအောင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး Devānaṃ nandano devo devadevānandino, devadevena vedena vedivedena vedino, etena tissavasena hotu me jayamaṅgalaṃ. ပထဝီဇယမန္တတော်မြတ်ကြီး ပထဝီဇယ သဗ္ဗနေက အန္တ Jayaṃ Paccekabuddhassa jaraṃ parimahendaro, jaraṃ haro Haridevo, jayaṃ Brahmadattarato, jaraṃ nāgo ca Varuṇo Virūpakkho ca Candimā, Kuvero Venateyyo ca Kuvero Varuṇopi ca, Aggi Vāruṇo Pajjunno Kumāro Catuppālako, Aṭṭhārasa mahādevā Tusitā ca pasiddhiyo, Asitti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadātu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayako, etena saccavajjena jayo sukhī bhavantu me. Nāgo devo ca brahmano yakkha nāgā ca garuṇā, tepi ditvā bhayaṃ mayhaṃ buddhaṃ mameva sinehaṃ. Buddhā paccekabuddhā ca arahantā ca sāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā duṭṭhitarā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bhū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bhū anantapāṇino, ime sattā averā ca aññamaññaṃ piyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññaṃ sukhā hontu. Devamerigātarissānā petā asuragālamā, ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tathagā. Dasakoṭilakkhasahassā dharāsā navakoṭiyo, dasesaso pāpā dīghā dīghā dukkhā mohantu te. Uttaro vā pubbakā ca adho vā avecito, samantā cakkavāḷesu ye sattā pathavīcarā, abyāpajjhā ca nirverā ca nirogā ca anupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi, pathavīcaramānā niṭṭhitaṃ. စလွန်မြို့မှာ မြင်ဘုရားကြီးမှ ဓမ္မကံကာလတော်မြတ်ကြီး၊ Itipi bhikkhavetayaṃ niccaṃ dukkhaṃ anattaṃ, sattapojjhaṅgo ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, catusatipaṭṭhānānaṃ sabbassa hito saha suddiṭṭho. Aṃ namo mettānaṃ rājabalaṃ corabalaṃ udakabalaṃ aggibalaṃ sattabalaṃ sabbabalaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Aniccasaṅkhātaṃ paṭiccasamuppannānaṃ khayadhammaṃ varadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ နန်းနဲ့တိုင်းတွင် နမိုးလေးချက် စီးပွားတဲ့ နမိုးငါးမျိုး စီးပွားတိုးကြပါစေ။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နမိုးငါးမျိုး စီးပွားတိုးစေသော ကာလတို့ namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအလုံးတို့၏ ပူဇော်တုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော sammāsambuddhassa အလုံးစုံသော တရားတို့ကို မဖောက်မပြန် ကိုယ်တော်တိုင် သိတော်မူမ့တတ်သော tassa bhagavato ဘောဘုန်းတော် ခြောက်ပါး သခင်ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ရှိခိုး ကရောပါ၏ ရှင်ဘုရား။ Aṭṭhuttamā dhammavedinā ပညာရှိသူတော်စင် ရှင်မြတ်ဘုရားတို့၏ vedena ပညာစွမ်းကြောင့် vedayī စွမ်းပါကပြီး ထင်ရှားရှိခဲ့လေပြီ။ Etena saccavajjena ဤသို့သစ္စာစကားကြောင့်ပင် ငါ ဇေယျမင်္ဂလာ အောင်မြင်ခြင်း ဘုရားမြတ်တို့သည် နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း ဖြစ်ရပါလို့၏ အရှင်မြတ်ဘုရား။ မနက်တိုင်းတွင် ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတက်ဆင်သော ရှင်သီဝလိ စင်္ကာရတော်မြတ်ကြီး သီဝလိ ဇာ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝန္တိ။ တေယဿ အာနုဘဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယမမ။ သီဝလိ ဇာ မဟာဝိညူဟော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပဒံ ပုဇ္ဇရန္တု။ သီဝလိ နာမဓေန မမ တိနေ ဓမ္မေ တဝန သမုဒိပမန္တလေ နာစယော မန္တ သုခဝဟံ။ သီဝလိ ဇာ မဟာနာမံ ဣန္ဒဒေဝ သဗ္ဗြဟ္မကာ မနုဿ ပုရိသော ဣဒ္ဓိ မဟာလာဘံ ဘဝန္တိ။ သီဝလိ ဇာ မဟာလာဘံ နာနာ တေတိ ဝရံ ဝရံ ဣဒာမိ ပုဇ္ဇိတံ တေတိ မဟာသုခံ ဘဝန္တိ။ ဝန္နံ ဒါနံ သုခံ ဂိဋ္ဌိ အနမရံ ဘဝေ ဘဝေ တာဝ ရုဂေ ဒေဝါ ဒိသ သဗ္ဗ ကောဓံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိ ဇာ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝန္တိ။ ထေယဿ အာနုဘဝေန သဒ္ဓါ ဟောန္တု ပိယမမ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေယော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပဒံ ပုဇ္ဇရန္တု။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေယော မမ တိနေ ဓမ္မေ တဝန မန္တိတေနေ ဇယော မန္တ ဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိ ဇာ မဟာထေယော ဒေဝ မနုဿ ပုဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ မဟာလာဘံ ကရောတု မေ။ Sambuddhe aṭṭhavīsatiṃsa dvādasasahassattake piṃsatisarasahassāni namāmītiyatthamahaṃ. Ābhāgā va rogā gehigā anantā nibbutasiṇā tesaṃ dhammissa saṅghissa tahena namammahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ပွဲတိုင်းအောင်မြင်စေသော ပွဲတိုင်းအောင်ဂန္ဓာတော်မြတ်ကြီး ဒေဝနန္ဒနော ဒေဝော ဒေဝဒေဝနန္ဒနိနော ဒေဝဒိဋ္ဌေန ဝေဒေန ဝေဒိဝေဒေန ဝေဒိနော ဧတေန သစ္စာဝဇ္ဇေန ဟောတု မေ ဇေယျမင်္ဂလံ။ ပထဝီဇေယျမန္တတော်မြတ်ကြီး ပထဝီဇေယျ သဗ္ဗာနေက အန္တရာရိတံ ဇေယျ ပစ္စေက ဗုဒ္ဓဿ သရံ ပရိမဟေသရော ဇေယျံ ဟရော ဟရိ ဒေဝော ဇေယျံ ဗြဟ္မာ ထတရတ္တော ဇေယျံ နာဂော ဇ ဝိရုဏ္ဏော ဝိရူပက္ခော ဇ စန္ဒိမာ ဝိရော ဝေနတေယော ဇ ကုဝေရော ဝရုဏောပိ ဇ အဂ္ဂိ ဝါရုဏော ပဉ္ဇုဏ္ဏော ကုမာရော စတုပါလကော အဋ္ဌာရဿ မဟာဒေဝ သုခိတဿ ပသိဋ္ဌိယော အသိသိ မဟာသာဝက သဗ္ဗံ ဇယံ ဒဒါတု မေ။ ဇေယော ဓမ္မော ဇ သံဃော ဇ ဒသံဗလော ဇ ဇေယျကော ဧတေန သစ္စာဝဇ္ဇေန ဇေယော သုခီ ဘဝန္တု မေ။ နာဂော ဒေဝော ဇ ဗြဟ္မဏော ရက္ခဏာဂါ ဇ ကရုဏံ တေပိ ဒိဋ္ဌဝါ ပိယံ မဟျံ ဗုဒ္ဓံ မမေဝ သိနေဟံ။ ဗုဒ္ဓ ပစ္စေက ဗုဒ္ဓဿ ရဟံ အဂ္ဂသာဝက သဗ္ဗေ ကရောတု မေ မတ္တံ သဗ္ဗေ တိဋ္ဌန္တု မတ္တကေ။ တေသံ မတ္တာနုဘဝေန သဗ္ဗေ ရောဂါ သုတိတလံ သဗ္ဗေ ဝေရာ ဝိနဿန္တု သဗ္ဗေ နဿန္တု ပဒ္ဒဝံ။ ဣမသမိံ စက္ကဝါဠေ ဇ ဗဟု အာနန္ဒပါဏိနော အနန္တစက္ကဝါဠေ ဇ ဗဟု အာနန္ဒပါဏိနော ဣမေ သတ္တာ အဝေရာဇ အညမညံ ပိယ ဟောတု။ ဣမေ သတ္တာ အဝေရာ Dasakoṭilakkhasahassassa ṭhānāhassānavakoṭiyo. Dasīdaso pabbā nikkhaṃ nikkhaṃ hontu te. Uttaro va pubbakālassa dūro va aviccito. Sammānaṃ cakkavāḷesu ye tattha pathavīsaraṃ. Abyāpajjhā nivīrā ca nirogā ca anupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Paṭhavīsaraṃ mānaṃ niṭṭhitaṃ. စလွန်မြို့မှာ မြင့်ဘုရားကြီးမှ ဓမ္မကံကံတော်မြတ်ကြီး။ Itipi piṭakattayā niccaṃ dukkhānattaṃ sattapojjhaṅgo ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, catūsatipaṭṭhānānaṃ sabbassa indo sahasā suriyo. Aṃ namo mettānaṃ rājabalaṃ sorabalaṃ udakabalaṃ agibalaṃ sattabalaṃ sabbabalaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Aniccā